Эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувца лаьрхӀ 1944-гӀча шера вай къам мехках даьккха хилар. Цу ханашкахь дай-мехка, сийлахь боккхача дай-мехка тӀем тӀа овсаре дакъа лоацаш хиннаб дукха вай къаман къонгаш. ХӀаьта из кхаьча ца деш, Ӏаьдало къаман моастагӀий аьнна йоӀ цӀа тилла мехках баьхаб уж. Уж ханаш белгалъергйолаш тахан тха студе венав Султыгнаькъан Ӏусман. Ӏусман, марша воагӀалва. Марша воагӀалва Дала. Ӏусман, цӀагӀарчар мишта ювцар уж ханаш, къаьстта шоай цӀагӀара шоай дезал мехках доахаш диъ мишта белгалдора цар, уж ханаш хьоахае вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате хилда. Ер февраль бутт, къаьстта 23-гӀа ди февраль бетта, вайнаьха, нохчашта а, гӀалгӀашта а таьзет, хӀара цӀагӀа таьзет чудена бутт ба ер. ХӀара цӀагӀа таьзет чудена. Таьзет валлара ший мехка дӀа а велла, Ӏо ховший, сагӀа дале. СагӀа дала йиш йоацаш, веннар дӀаволла йиш йоацаш ший мехка. Цхьаккха оагӀорахьа цу венначун де гӀо доацаш, иштта бутт ба ер февраль бутт. Таьзет хӀара цӀагӀа чудена. Со шу даьнна вар вай арадоахача хана. Шу даьнна, цхьа шу даьнна. Эггара зӀамагӀа вар со. Ялх дезалхо вар тха цӀагӀа. Ши йиши, виъ воши. Тха да цу хана тӀем тӀа вар. ТӀом беш. 22-гӀча феврале, сайре, тха нана, бӀарахо яр тха нана, Товбота йоӀ. Эхь-Юрта дахар тхо цу хана. ХӀанз оал цунах Сунжи. Ший нанна юхе бийса йоаккхаргья аьнна, из дӀачуяхай оалар тха воккхагӀа воша вар, Асхьаб яхаш. 28-го года вар из. Цул воккхагӀа тха цӀагӀа дезалхо вацар. ТӀаккха ший нанна юхе аз бийса йоаккхаргья, 10 фу, оалар Асхьабо, тха вошас. Кхехкадаь, ши сискал яь, пхьер додадо, Ӏодувшаргда аьнна, дӀачуяхар оалар, 22 февраля сайран ший нана йолча бийса яккха цун метта юхе ягӀа аьнна. ТӀаккха 23 февраля хьахилча Ӏуйрийна салтий хьабаьхкар йоах, оалар Асхьаба, тха вошас. ГӀазкхий мотт дика хацар, бусалба дийшар дешаш хиннавар из. ТӀаккха салтий берсаш бар аьлар, хьатӀаувтташ автомат яр аьлар. «Собирайся, собирайся». «Куда собирайся? Зачем собирайся?» Аз аьлча, «Не разговаривай, собирайся», аьлар йоах. ТӀаккха дӀачуваха, солдатский треугольник оалар цунах, салтий, письмо да из. Да, ший тӀом бечара хьадайта долаш, тха дас хьадайта долаш письмо хьаийца, салтийчунга дӀахьийхар йоах, оалар Асхьаба. «Воюет отец». ТӀаккха из бӀаргадайна, полевая почта ма хулий из, бӀаргадайна адрес, полевая почта хулар, хьакӀаьдалар аьлар салтий. «Сынок, — яхар тӀаккха, — одевайся побольше, кушать бери», аьнна. Иштта яхар йоах салтийчо. Иззал чӀоагӀа из тӀом баь волаш шоай денна амар хиннад-кх из къам Сибре дӀадига аьнна. Амар хиннад, берийна эшаш хиннад из гӀалгӀай дӀабаха озар. Берийна эшаш хиннад из, да. Вай къам дӀаарадоаккхача хана, Сибре Ӏобига аьнна, ераш дӀабугача хана, йӀайха хӀама тӀаювха аьлча, дӀахо фу даьд акхар, дӀахо мича дӀабахар йоах ераш? ТӀаккха хӀама тӀаювха аьннад, хӀама тӀаювха аьнначул тӀехьагӀа хӀама тӀайийхай, тӀаювха аккха со, мара воаллаш хиннав, ши даьнна мара воацаш ва, бера хӀама тӀаювха, фуд цига тӀаювха, йий хӀама тӀаювха. ПхьашкашкӀа дийгӀа а ваьнна, машен полуторка хьачукхоайена, цу тӀа хьатӀабиллавар, оалар Асхьаба. ТӀаккха цхьа хьажкӀа гали дар фула яьккха, хьараваха аьнна лаьрхӀа, жур баккха аьнна. Из хьадиллар аз йоах, из юхедисса фуажи, юхедисса сискали, из хьаийцар аз. Кхы хӀама ийца яц хьа. Ӏусман, уж наькъа дӀаболхача хана цу эшелонаш баьхка, акхар санна хӀама хьаэца аьттув боацаш дуккха дезал хинна хургба-кх цу юкъе, шийла дакъа дора оаха аьле белгалдорий цар? Дера дора. Дукха дезал хиннаб, из тха нана ши квартал мара яц тхона юкъе. Хьачута яц. Дезал болча. Из йоацаш дахад тхо. Эггара зӀамагӀа со ва, ялх дезалхо ва. ТӀаккха из нана хьакхийтта тхо, Ӏокхачачул тӀехьагӀа кхо бутт баьлча мара кхийттаяц Ӏа. ТӀаккха наькъа долхаш оалар Асхьаб. Наькъа долхаш. Хийла вагон наӀ хьайийлча, дакъе ара кхухьар. Дакъе ара лела Ӏодале. Хьажа боагӀар, салти хьажа баьле, хьажа, хьажа. Веннар даар ваккхар. Доккха къематди хиннад из, доккха къематди. Дала из мо къематди кхы тӀа ма доагӀалда вайна, бусалба наха а. ТӀаккха 18 ди даьккхар оаха, оалар, наькъа долхаш. 18 ди, 18 бийса. Вагон фий, доахан дӀакхувлаш я вагон я. Цу чу шийла я, Ӏовижа моттиг яц, ӀогӀа моттиг яц. Динна хало хиннай тӀаккха. Казахстане Ӏокхаьчад тхо, Кокчетавской области. Ӏокхаьчача, цига станци, шерча, ворда шерча цоалазаш хьатӀайоалаяь, цу тӀа ховшадаь, районашка а, юрташка а дӀадигад. ТӀаккха из эггара март бутт ба уже, март бетта чӀоагӀа буран хул цу Казахстане, Северный Казахстане геттара хул буран чӀоагӀа. Цу буранагӀа никъ беш, наькъа тӀа веннар цига лела дӀа а воллаш, дӀакхаьчаб, Арыкбалыкский районе кхаьчад тхо. Матеевка яхаш юрт яр из, село Матеевка оалар цунах. Цига фермашка, къаьнара школашка, иштта мукъа йола моттигаш йолча дӀахьайденнад тхо, наха а ийцаб, кӀалхарча бахача наха а, царна а обязать даь, дӀатӀаэца аьнна нах. Яий, малий тӀаювхе, хӀама йоацаш Ӏокхаьчад тхо. ТӀемаш лаьтта ханаш хиннай-кх из, цига а моцал йолаш моттигаш ярий? Цига а моцал хиннай. Цига моцал хиннай. Ну, местный бараш шоай беш лелаеш, шоай доахан лелаеш, шоай Ӏан заман кӀезиг-дукха запас йолаш ма хиннабий, а тхога фу хиннай, тхога дӀахьакхал хӀама хиннаяц, запас хиннаяц тхога. Е дӀа-яхьта яц. Хьабе ела, дӀаела, дӀаяхьа могаш хӀама, тӀаккха из мара яхьа яц. ТӀаккха тха дезал эггара зӀамагӀа со хиннав. Со мара ца велча, когаш ваха вац, тӀаккха иштта хало, яхь, хало, динна хало хиннай, Даьла къинар хиннай-кх. БӀаьсти хьаяьлча, бӀаьсти хьаяьнначул тӀехьагӀа цхьа баьцаш хьатӀайолаш цхьа олгаш ба йолаш. Уж баьцаш я уж. Цунах кӀезига кер Ӏийха беза беш, иштта болх бора. А пхи шу даьнначул тӀехьагӀа, дагадоагӀа сона, пхи шу даьнначул тӀехьагӀа, пхи шу даьнначул тӀехьагӀа хинна хӀама. Тха воша Къурейш яхаш вар, шоллагӀа вар. Асхьаб 48-м году лаьцар, кӀа лочкъадаьд аьнна. Да, нана из я тха. Вай Ӏодигачул тӀехьагӀа, цхьа шо даьчул тӀехьагӀа нана елар тха цига. Дала гешт долда цун. Йиша елар Лейла яхаш цига. ТӀаккха из воша 48-м году лаьцар, лаьтта чувелар, тӀаккха кхо воши, цхьа йиши дисар тхо. ТӀаккха наьна-йиша яр тха, Парагульгова Исраил фусам-нана яр из. Цо ший йолча дӀадигар тхо. Кокчетаве городе бахар уж аптека управлени чу. Цо чӀоагӀа гӀулакх дир тхона. Ший дезала, царна яа, мала а йоацача хана хьа а ена, тхо дӀадигар цо. Тхо кӀалдиса доландаь. ТӀаккха йиши, воши Щучье яхача моттиге, Кокчетавской области я из, цига дӀабигар. А Къурейш яхаш воша больнице йилла вар из. ДагадоагӀа сона, больницера йиша тӀехьийха чуйир, Тамара яхаш йиша яр тха. Чуеначул тӀехьагӀа йовлакх юкъера хьа а яьккха, маькх хьаеллар сона. КӀаьнк, аьлар, ер маькх къурайшаша хьайийтар хьона, аьнна. Хьажал, мел чӀоагӀа садагаваьннав вешийна. Шийна ца юаш больнице волаш а, сона из маькх чуяйтар цо. Иштта шоайла безаме болаш, шоайла тӀера болаш, хала йолаш а лийннаб, вежарий лийннаб. Даьла къонахий, Къурайш яхар цига, цу шуче валар, цига дӀавелла воалл из цига. Цул тӀехьагӀа Кокчетаве юхадаьхкар тхо наьна-йиша йолча. Ами яхаш яр наьна-йиша, Дала къахетам болба царех. Тхол чӀоагӀа хьажа саг я из, эггара дунен хала йолча хана тхога хьажа саг я из, Дала ялсмале лолба цунна. ЧӀоагӀа наха гӀулакх деш саг я из. Аптека управлени бахаш бар уж, тӀаккха цун цӀен-да Исраил Парагульгов, дийнахьа грузчик вар из, бийсанна хехо вар из, складаш мийцача, областной аптека управлени яр из. Цу складера шийна рыбий жир яха дар, из рыбий жир, дийхий, хӀама далий, из даьккхий. Саг иштта куриная слепота яхаш цхьа лазар дар вайна цу хана йоахал. Из моцалах да-кх. Моцал да из. Гаргара сага из куриная слепота да аьнна, шийна гӀа дачул тӀехьагӀа, молха ийций, из рыбий жир ийций. Яха а яхий, комендантагара бокъо йоаца Ӏехаш йимчий цун, коменданта хӀама елий, спирт дар цу аптека управленен. Спирт шиша елий, иштта цхьа шийна разрешени яьккхий, дӀа а яхий. Из молха дӀалора, марли дӀалора, шийна могаш дола. Из куриная слепота дӀадоаккхаш, из рыбий жир дар. Иштта гӀулакх деш саг яр из Ами тха наьна-йиша. Дала гешт долда цун. Ялсмале цаӀ ваха вале, ялсмале гӀоргйола саг яр из. Ӏусман, хӀанз Ӏа белгал ма дарра, мел халонаш я уж дуачох, иззал низ кхелча, цул тӀехьагӀа деша ваха, тайп-тайпара дӀа-хьа лела везаш ваха саг. Барзкъан хьакъ тӀехьа деша вахар мишта хулар хьа? Деша, первый класс деша вахар со цига, цу Кокчетаве, цу наьна-йишийца волча хана. ТӀаккха воша Асхьаб 8 шу яьяр цунна, лаьца воаллар. ТӀаккха цу юрта, городе йисте дахар тхо. Ахка хьадаьннача хана первый класс йисте ваьнна вар со, второй классе дӀачуваьнна. ГӀу яр цига йоаллаш. Ӏайя хий хьалийдеш, хий дӀа-хьа детталуш, цу гӀу чу ша баьбар. Ведар хала ма Ӏо ца йодаш. ТӀаккха Ӏошлийга ведараш яр цига кӀал ухкаш. Хий чӀоагӀа хьалъэцалуш дацар хий, ведар хий яккха вахча дукха латта везар. ТӀаккха гонахьа бахача наха барт баь, цхьа гаьнка Ӏочуваьккха, цу чу ведараш вай хьал ца эций, хий хьаэца аьттув бац вай аьнна, барт бар. ТӀаккха кӀаьнк, со гӀийла вар. Сога аьлар наьна-йишас: «ВухьӀ гуй хьо, Ӏочувала», аьнна. «ХӀай, вухьӀ гу де», аьннад аз. «Вахьар-м ха, вахьа гӀалгӀа веце со», аьннад аз, «вухьӀ гу дер», аьнна. ДагадоагӀа сона, мушагӀа дӀа а вийха, ведара чу хьаваь, со Ӏочувахийтар гӀу чу. ТӀаккха цу гӀу чура хий шийла ма дий, цу хи чу а лаьтта, цу чу мел йола ведар хьалтоссаш, ура йохийташ, хьалтоссаш, ура йохийташ, из гӀу ӀоцӀенъяьр аз. Еррига ведараш хьалъайя. Ну, лакхе баь бола ша сона дӀабаха могадалуш дацар. Ну, со хийца, со Ӏочу а, юха хьаларавала йиш йолаш Ӏургдар цига, чано хьадаь. ТӀаккха цу наха, гонахьа бахача наха ахча Ӏодилла, сона ийцар полсукно, шийна долаш. Тахан ма дагадоагӀа. ТӀаккха тха наьна-йиша мах боаккхаш яр. Цу полсукнох сона 1 сентября ишколе дӀаводаш тӀаювха коч хачийдир цо. Уллув ши киса доаллаш коч хачийдир. Ишколе водача хана аз тӀадийха даьра хетар сона, паччахь мо се, иштта дийцача, из мо коч хачий, сона тӀайийха, хьалха тӀайийха хӀамаш дукха латкаш тӀайийла, тӀайийха ма ярий, тийга йоацаш хилча дий хӀама дий, иштта хилар ишколе вахар. ТӀаккха третий класс дӀачуваьннача хана тхо станце дахар, Кокчетаве, станционный посёлке. 53-й год да из, март месяц. Тахан ма дагадоагӀа. 5 марта гулдаь тхо ишколе, дӀаоттадаь школьникаш, директоро хьакхайкадир. Сегодня, вчера, аьлар, умер наш великий вождь Иосиф Виссарионович Сталин, аьнна. Из аьлча, цун юхе латташ бола учителаш а, мухьбетташ бийхар. ТӀаккха Ӏохьажа, сона цо хьаяьнначул тӀехьагӀа хах аьнна цхьа дог гӀоздаьлар са. Велавелар со тӀаккха. Уж белха, хӀана белха аьнна хет сона. Са дог гӀоздаьннад. А хьалдӀавена директоро лерг хьалаьца, хьакхоссадаь лергца, ну, лерг-м дӀадаьккхар хьона, хетавар, дӀакхаьчар цу ишколера. Враг народа аьнна. Изменник аьнна. ЧӀоагӀа новкъа дар сона из изменник, враг народа аьнна. Изменник алара, изменник яхаш да хӀама, моллагӀчун во ма дий из. ТӀаккха тӀехьа-м цу директора хайна хургда, со хӀана йийлав. Иштта болх хилар. Цул тӀехьагӀа амнисти яьнна, тха воша Асхьаб кхо шу йита-йита, по амнистии мукъаваьнна цӀавера, цӀавена. Уже атта хилар тхона, из балха волаш, зарплата ма дий. Болх бе могаш вола саг болх бар, бакъдар аьлча. Хьалур да зарплата дий, кӀезига дар. Цхьаккха пособи яцар цун. Цхьаккха, балха вале, цигара зарплатагӀа тӀадувха дезар тха, хӀама даа дезар тха, цхьа мара болх беш саг вацар. Йиши воши дӀадаьннадар, хӀанз тӀаккха ехаза йиши, ши воши, Салмани сои, Салман со воккха вар. Кокчетавера 54-м году Алмата дӀадахар тхо. ДӀадаха цу хана бокъо яьннаяр. ТӀаккха цига Асхьаб балха волаш, иштта цӀа даь, тхоай цӀа долаш, арахьа бийда кирпишка оалар цунах саман, гӀазкхашта аьлча, цу саманах цӀа хьа а даь, цу чу даьхар тхо. Даьла гӀонна йоккха паргӀато хетар тхона цунах. Йоккха паргӀато. Ший цӀагӀа, ший да волаш дола цӀа хилара. Цул тӀехьагӀа даь хьадаха, дукхагӀа вӀаштӀехьадоалаш хиннача шоайла бӀаргагу, шоайла вӀашагӀкхетта нахаца Даймахка мишта хьехабора цу хана боккхийча наха? Вай боккхий нах, Дала къахетам болба царех. 57-й год, 8-й год хьахинначул тӀехьагӀа, Алмата, Казахстане цхьа 20 минот, 25 минот ер мотт сона, чечено-ингушский передача хургья аьнна хьакхайкадора, объявлени, ма хулий, маца малача хана. Из ха хьакхайкаьча хана, да, юкъе-юкъе бӀоагӀа тӀа яаш хулар радио. Баха-бахе боккхий нах цу радиона юхе дӀаэтте, цу бӀоагӀа юхе дӀаэтте, корта дӀатӀабилле. Цу хана выступать деш хиннар малув? Айдамиров Марем яр. Цицкиев Идрис вар. Ӏумар Димаев вар. Уж бар. Цар илли доаккхар. Дахчан пандар локхачо дахчан пандар локхар, каьхат пандар локхачо каьхат пандар локхар. Иштта корта дӀатӀабилле, бӀаргех хий доахаш, бӀаргех хий доалаш боккхий нах ладувгӀаш латтар. Из латтар, из оаз вай ДегӀастанчара йоландаь. Цунга ца тесса, чам болаш, из хьахазар доккхал деш латташ бар уж ба. Иштта болх бар. Бакъдар аьлча, вай къам дукха хӀама лайна къам да. Дукха хӀама лайна къам да. Дала из ха юха тӀа ма йоагӀийла вайна. Доккха хӀама да из, доккха хӀама. Из бӀарга яйначун из фуд хургдац. Цу хиллача ханашка нах шоайла мел кӀаьда, Ӏимерза бар, шуга долчох дакъа деш, шоайла новкъосталаш дорий нах? Дер дора. ЦӀади хьо воале, хьалбаьхкий, гаргалах хьабаьхкий, белхий хьабий, цӀа урагӀоттадора. Топпар кхалнах хьабаьхкий, цхьан дийнахьа топпар хьабий, топпар хьаьхий, чакхбоалар. ТӀаккха сайре хьахинначул тӀехьагӀа лоалахой шоайла дӀачу-хьачубахий, шоай пхьер диий, чай молий, шоайла баь-баь дӀа-хьа къоастар. Иштта чӀоагӀа Ӏимерза бар. Кхоана даа хӀама деце, тховсара дуаш да пхьер, лоалахо юкъе воацаш даацар. Тха воша Асхьаб, Дала къахетам болба цунах, тхоца яхар тха даь-веший йоӀ Довзий яхаш яр из. БаланаькъагӀа маьре яр из, Аюп яхаш вар цун цӀен-да. Цун цӀен-да лаьца воаллар, из, цун воша шиъ чувелла вар. ТӀаккха из тхо долча хилар шин шера. Цкъа а цкъа, из тха воша из уже Алмата дахар тхо цу хана. Хьайиха Довзий ца воаллаш, пхьер даацар цо, из Довзий юкъе йоацаш. Цу Довзий ши кӀаьнк вар, ши йиӀиг яр. Уж балха бацар, зӀамига бар уж ба. Из цӀен-да Аюп лаьца воаллар. Иштта шоайла беккхийти, шоайла Ӏимерза бар, шоайла вӀаши хьерчаш бар. ТӀаккха со арме призывник хилар 61-м году. Призывник хинначул тӀехьагӀа военкомате дӀавахача, йоалаяр хьалтӀехьа объявлени: «Принимаются в лётную школу дети фронтовиков, им предоставляются льготы», аьнна, дар яздаь. Ах, са чӀоагӀа чам хилар цига ваха. Да тӀем тӀа воллаш, из хӀама да-кх хьона дукха. Со вий, как раз да тӀем тӀа хинна, тӀем тӀара цӀавена вац тха да, цига дӀаваьннав тӀем тӀа. Украине кхаьча хиннав из тӀом беш. Мариуполь яхача моттиге, цига хиннай цун валар. ТӀаккха аз аьлар военкомага, начальник второй части, майор вар из, иштта тха да тӀем тӀа хиннав яхаш, тӀем тӀа цига дӀаваьннав яхаш, лётной школе ваха чам бар са, хьачуда аьлар каьхаташ. ТӀаккха малагӀа каьхат деза аьнна, цо сона описать даь, хьагулдаь каьхат фуд, трудовой книжка тӀара выписка еза хьа, паспорт тӀара выписка еза хьа, с места справка хила еза хьа, тӀаккха характеристика хила еза хьа. ТӀаккха аз цо мел яхар каьхат дӀадала, дӀаделлачул тӀехьагӀа август дӀабаьлар. ДӀатӀавахав со военком волча. Август дӀа ма баьннабий яхаш, тӀаккха во всех вузах, школах с 1 сентября начинают занятия. А почему ответ не пришёл на моё имя? Я же документы сдал в лётную. Сейчас посмотрим, аьнна. Яьшка хьаийза ший истол тӀара ӀотӀахьажа. Тебя отказали, аьлар. А кто отказал, яхаш? Цензура. Цензура. ТӀаккха цензура тӀа анкета я аз ӀотӀаяьжа. Был ли кто в местах лишения свободы близкие родственники? Нет, аьннад аз. Имеются за границей близкие родственники? Нет, аьннад аз. ТӀаккха со ваьха хиннавац тха да арме водача хана. Арме водача хана оалар Асхьаба, повестка яхаш хьавера, аьлар, почтальон. Султыгов Исмаил Къаршиевич, вам повестка, аьнна. Хьайца повестка кулг язъяь. Цунна тӀехьа вахар со, йоаццаш почтальона тӀехьа Асхьаб, тха вошас. ДӀаэца, мича дӀаэцаргья повестка? Военное время, 42-й год, в конце 42-го года. Со дийнахьа цхьан ваьнна хиннавац. Из дӀавахачул тӀехьагӀа, арме дӀавахачул тӀехьагӀа, ши бутт, ах бутт, кхо бутт боагӀаш ба, со ваь вац. Сай да бӀаргавайна вац цунна. Юха верза, аьннад кӀаьнк, юха верза, аьннад кӀаьнк, тха дас. Мехка тӀом тӀабеча, пишка юхе, сесага юхе вагӀачар къонахчал дац. ТӀом тӀаоттаде вай, аьнна. Иштта тӀем тӀа вахар оалар тха да. Тха да цул хьалха тӀем тӀа баха цу юрта дукха хиннаб. По возрасту хиннаб, по семейным обстоятельствам хиннаб. Тха да уже лет 50 долаш хиннав, тӀаккха пхи дезал хиннав. ТӀаккха тӀем тӀа бохташ хиннабац, дезал кӀезига бараш хьалха бохташ, молодой бараш хьалха бохташ, иштта хиннай постановление Совет министров обороны. Сона чӀоагӀа новкъа дар, тӀехьа Ӏадигачул тӀехьа изменник аьлча. Изменник мишта хул со? Тха да тӀом беш, Украине кхача тӀом беш дӀакхаьчача, со мишта хул изменник? ЧӀоагӀа новкъа дар сона из къамаьл. Ну, дале деце, иштта хиннай-кх из ха. Ну, тем не менее, иштта дале а, гӀалгӀай шоаш дӀабахача моттиге арме баха бале, цул тӀехьагӀа Ӏаьдалца инкал ца лоацаш, достойно служить деш хьабаьхкар. Со вахар арме 62-м году. Цхьан ОМОНе вахар со. Заполярье нийсвелар со. На границе с Норвегией. Станция Печенга яхаш я из. Северо-западная точка СССР я из. Кхы дӀахо территория СССР яцар. Шийла моттиг я из. Цига хилар со пехотный полке. Служить деча хана со сержант вар. Лыжаш а, тха обмундировани мишта яр аьлча, автомат мо лыжаш яр тхога. Ӏан заман лыжаш тӀа этта, учени долча хана. Ну, хьалха мара со тӀехьа висацар. ТӀаккха способностага хьежжа, командиро хамахой, сержант вар сох, сержант ваь, замком взвода хилар. А командир взвода во время учений ког ГТС юкъе баха, госпитале вар, старший лейтенант вар из. Цун ког мотт хилар со, исполняющий обязанности командир взвода. ТӀаккха 12, дагадоагӀа сона, 12,30 дар тхона сержанта зарплата. 17,50 хьадаь, зарплата хилар сона, исполняющий обязанности командир взвода. Мороз, ши сутка арикъи тундре хала ма дий, ши сутка йоаккхар учени йолча хана. Обход противника аьле, тхоай мухь ги бели, тхоай солдатский инвентарь, тхоай автомат, тхоай противогаз, шоай йолча хӀама, сухой паёк, лыжашца долхар тхо. Пехотный полк яр со аз служить даьр. Командир батальона вар Простяков, подполковник. Султыгов оалар сога, будешь замыкающий, аьле. Замыкающий хилча, сона хов са фу деза. Вытащить саг. Хийла Ӏовежий, салтий. Не могу яхаш, цига вала кийча хилар-кх из. Но низ бий, човхавий, хьалгӀоттавий, лыжаш Ӏохохкар. Иштта хилар служба. Вайгара хӀама, но цу арме со волча хана, из сога изменник вий аьнна ала йиш йолаш цхьа командир вацар. ХӀанз Ӏа белгал ма дарра, дӀа мел дахача метте кӀезигал ца гойташ а, цу Сибре хиллача ханашкахь кхыча къаман нахаца барт болаш а, ийшар доацар фатта хьожаш а, новкъостал деш а, мел шел Ӏимерза даьхад вай къам. Къаьстта хӀанз паргӀато яьннай-кх вайна, хӀанз йола паргӀато хиннаяц аьнна, оаш даим белгалдоахаш да-кх из. Мел чӀоагӀа кхувш боагӀараш хам бе безаш шоашка йолча хӀамах. Кхийчарга а, кхувш боагӀачарга а дар аз. Таро массайолча хана хилац. Да-нана а массайолча хана дахац. Цу шоай даьша, даь-дас фу леладаьд хоза хьожаш. Мишта хиннаб хоза хьожаш. Мича эсала хӀама бӀаргадайта дац цар. ХӀанз кхувш боагӀачарга а, кхийначарга а батта урагӀ ца ухийташ, лаьтта бӀарахьожаш, тха дас, тха даь-дас, тха нанас, нин-нанас фу леладаьд хьох? Царна тара хила гӀерташ, цар сий деш, уж дӀаболхий, нийса дӀагӀоргба уж. Нийса дӀагӀоргба. Дера, уж бицлой, гӀулакх мо хургда. Даьй мохк безар да-кх оаш хьалха лоаттадаьр, шел барт болаш хилар, оаш лайна хало, оаш лайна бала бахьан долаш а, тахан енна я-кх ер паргӀато, ер паргӀато Дала дӀа ма йоаккхалба вайгара. студе хьавара баркал хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана а, хьавехара а. Сона сел дика ховш, дукха хӀама дагадоагӀаш хургба. Но цу из дола хӀама бӀаргадайна, ла а лайна, ва со. Аз фу йоах аьлча, вай тахан, вайга енна паргӀато, Дала дӀа ма йоаккхийла вайга. Делха а делхаш, Даьлагара хьоста а хьосталуш, Везан Даьла, из 1954-ча шера 23-гӀа февраль бетта тха къаман тӀакхаьча долаш да хӀама. Кхы тхона тӀа ма кхаччалахь, я Везан Даьла, яхаш, делха а делхаш, дийнахьа а бийсанна хьесталуш хила дезар вай. Вайна кхы тӀакхоачаш доацаш из хӀама. Из са хӀанз хьалкхувчарга а, кхийначарга а ала ловш да хӀама. Боккхийча наха белгал ма дарра, дика ва диц ца луш ваха хьажа веза хӀара саг. 1954-гӀча шера вай къаманга бена бала, цу хана хинна халонаш диц ца луш дахалда вай. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана уйлаш йола программа. Ӏадика хийла шун.